Seqqorpallarujussuarmat sekundiluinnaani aallaaseqarnerarlugu nilliasoqarpoq. Taavalu seqqoqqilluni. Pisiniarfeqarfissuaq Fields Københavnimiittoq ippassaq aallaasersorfigineqarmat inuit pingasut toqutaapput. Kalaaleqatigullu arlallit aallaasersortoqarnerani pisiniarfeqarfissuarmi isersimapput. Danmarkimi Fieldsimi ippassaq aallaasersortoqarnera sammingaatsiassavarput, allanilli aamma nutaarsiassaateqarpugut. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pisiniarfeqarfissuaq kalaaleqpassuit Københavnimiitilluta ornittagarput, immaqalu amerlanerpaat toqqississimaffigisarput, Danmarkimi ippassaq unnukkut arfernup missaani aallaasersorfigineqarpoq, inuillu pingasut toqutaallutik. Arnaq inuusuttoq 17-inik ukiulik, angut alla aamma 17-inik ukiulik, angullu 47-nik ukiulik aallaasersortoqarnerani toqutaapput. Pisiniarfeqarfissuullu eqqaani naasortaliisoqarsimasoq ullumi assilisani takuneqarsinnaavoq. Angut qallunaaq 22-nik ukiulik aallaasersorsimasutut, inunnik pingasunik toqutsisimasutut, inunnillu arfineq-marlunnik toqutseriarsimasutut pasineqartoq aallaasersornerup kinguninngua ippassaq tigusarineqarpoq. Pasineqartoq tarnimikkut nappaatillit katsorsarneqartarfianni ilisimaneqartoq politiit aamma nalunaarutigaat. Aallaasersornermi eqqorneqartut allat sisamat arnat pingasut angullu ataaseq peruluttut aniguissagunartulli Københavnip politiivini chefpolitiinspektøri Søren Thomassenip tusagassiortunik katersortitsinermini ullumi oqaatigaa. Fieldsimi aallaasersortoqarnerani kalaallit arlallit isersimapput. Taakkununnga ilaavoq Ilulissarmiu 27-nik ukiulik Jensina Møller Jensen. Taanna uinilu sulinngiffeqarlutik angalanerminni ilimaginngilluinnakkaminnik nalaatsipput. Kalaaleqaterput Jensina Møller Jensen uinilu Aqissiaq Juaannguaq Jensen Fieldsimiit anigamik avatangiisaat ima isikkoqarpoq. Taakkumi aallaasersortoqarnerani pisiniarfissuup Fieldsip iluaniipput aallaasersortullu ungasinngisaaniissimallutik. Seqqorpallarujussuarmat sekundiluinnaani aallaaseqarnerarlugu nilliasoqarpoq. Taavalu seqqoqqilluni. Pisumi tassani Jensina Møller Jensen uimi WC-miinnerani utaqqilluni torsuusamiippoq. Seqqortorlu tusaagamiuk qanittuaqqamiittoq tusaasinnaavaa, ingerlaannarlu qisuariarpoq. Qimaallunga aallartinninni sekundialuit uiga sumiittoq tammara, puigoraluarakku. Qujanartumik WC tungaanut qiviarninni eqqaagakku taqqamaniittoq. Errortoq iserfigivara. Uinilu aallaasersortoqarnerarlugu qimaasariaqarlutillu oqarfigeriarlugu qimaapput. Qujanartumillu anisarfimmut qanikkamik ingerlaannaq anisimapput. Allanik eqqarsaateqanngilanga, ingiaqatigivaraa, qimapparaa, uannit siullinngorpaa, qimassanngiivippaanga. Jensina qimaanermini tarriffissarsiuinnaavissimavoq, inuppassuillu pisumi tassani paatsiveqanngillat. Nej, prøv lige at vente, der er et eller andet. Aqqutitsinni inuit uppittut, upperartut, arpattut, meeqqat qiasut, meerarparujuugamik. Utoqqaat innarluutillit ingiaqatigalugit qimarrunnikuuvugut. Soorunami ilai paatsiveqanngitsut, ilai killormut aallaraluartut. Pisumilu ajornerpaatut misigisani eqqaavaa. Qimaaffissiakkoornitsinni seqqoqqippallammat isaasiaqatigeqqisillutigu nipaa sakkortunerpaagami. Tassani immaqa ajornersaavoq ammut ingerlaarluta meerarpassuillu siuleralutigit, rollatorertorlu, kaassuarneqarluni ammut ingerlanneqartoq. Ingerlanniarsarineqartut tummeqqikkut. Qimaaqqammerlutik Jensiina angajoqqaaminut sianerpoq, tassanilu qissasiinnarsimalluni oqaluttuarpoq. Nukissaqanngitsutut aallaqqaammut misigigaluarama. Qujanartumik paasilluarsinnaagamitsigut qanoq. Qimaaginnaavequllutalu inisimaffitta inaanut pinissatta tungaanut. Jensiina uinilu pisup kingorna najugarisaminnit suli anisimanngitsut ullumi oqaloqatigaagut. Aningajalerpugut. Kattorna. Naluara qanoq ikkumaarnersoq inunnik ikattunik takuguma. Kisianni iterpunga nukissaqarlunga anisinnaallunga. Kisianni siintararsuarnukarusunngilanga angisuunut. Pisiniarfeqarfissuaq toqqissisimaffigisartakkani aallaasersorfiusoq aniguiffigereerlugu ajornerusumik pisoqanngimmat annakkuummeqqavoq. Annakkuummeqqarsuarpunga, inoorusussuarpunga, inuuneq nalitoorujorujussuuvoq ullumikkut iterninni. Nalitoreertigisoq aatsaat iluamik inuunera nalittortorujussuuvoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede tupassimaqisoq Filsimi aallaasersortoqareersorlu tusagassiorfinnut ima nalunaaruteqarluni allappoq. Eqqarsaatikka pinerlineqartuniipput aamma inuit asasaminnik annaasaqarsimasut misiginneqatigaakka. Pisimasoq amiilaarnartuuvoq aamma attortittut tamaasa eqqarsaatinniitippakka, Múte Bourup Egede oqarpoq. Kalaaleqatigullu pisup nalaani pisiniarfeqarfissuarmiissimasut oqaloqateqarnissamillu pisariaqartitsisut Tusaanngamut saaffiginninnissaannik kajumissaarpai. Tusaannga 801180-imut sianernikkut 1899-imulluunniit SMS-ernikkut attavigineqarsinnaavoq. Tupannarpoq Danmarkimilu aallaasersortoqarnera toqqissisimanerani Nuummi innuttaasut naapitagut Filsimi aallaasersortoqarnera taama ilaatigut qisuariarfigaat. Maani Kalaallit Nunaata Pisiniarfeqarfissuani kisiartaasumi. Tassa Nuuk Centerimi inuit naapitatta Danmarkimi Filsimi aallaasersortoqarnera tupaallaatigaat. Tupannarpoq taamatut pisoqartoq tusarlugu. Tusarlugu tupannarpoq. Assorujuk tupappunga. Tupannarlunilu qanoq Danmarkimukaqqinissaq toqqissisimanaalaarpoq soorunalimi aamma imaassinnaalluni taamaattuaannartoqarsinnaanavianngilaq allanngortussaalluni. Feriarfiup naligimmagu Danmarkimut feriartussat pisoq peqqutaalluni ilaatigut nakeriunnaarlugulu toqqissisimanarinngilaat. Soorunami toqqissisimananngilaq. Soorlu tusaqqaarakku ippassaq tusaratsigu taamaattoqartoq ullumikkullu aallartussaalluta. Eqqarsaraluarpunga uniinnarniarlutik kisiannili tassa pilersaarutaareerlutik taakkua. Ilaallu nalunngisaminnik pisup nalaani Filsimiittoqarsimanera annilaangassutigisimaqaat. Danmarki qanigiisorujuugatsigu taavalu nalunngisaqarlunga Danmarkimi Filsimiissimasoq kammiga aamma. Taava tupannarpoq ernumanarluni taanna arlaannik imaattorsimanersoq, eqqorneqarsimanersoq imaluunniit. Siullermik tupannariarluni qamuuna eqqissiviilliornalaarpoq iluaalaarluni ilaquttakkama feriarami Danmarkimiillutik nalullugu taakaniinnersut imaluunniit ungasinnersut iluaalliornarluni qamuuna. Annilaarpunga tupallunga. Qanigisakka taakaniissimapput animmatalumi nutsialueqqagiummata aallaasersorluni aallartissimallugu. Naapitattalu ilaasa Danmarkiliaqqissagaluarunik ernumanartoqartinngilaat ilaasalu sissuernarnerutillugu. Imatut ernumagivallaanngilara. Qanoq qununarnerulerpoq. Sissuernaarnerulaalerluni. Isigisarnera allanngulaarpoq. Ilimananngilaq qanittumi Danmarkimukassagaluarama taakkunngariaannaassasunga allaanerugaluartoq. Qaninnarnarsigami aallaasersortoqarnera eqqarsaatigalugu uagut maannakkut feriarutta taakaniissimagaluarutta immaqa misigisimasinnaagalluarparput immaqaluunniit qanittuararsuulluguluunniit. Fieldsimi aallaasersortutut pasineqartoq kisimiilluni aallaasersorsimasoq politiit nalunaarput. Københavnimiittullu toqqissisimasinnaasut politiit tusagassiortunik ullaaq katersortitsinerminni ilanngullugu oqaatigaat. Covid-19-ip imaluunniit ulluinnarni taagulersimasatitut coronap aasaanerani sulinngiffeqarnerup kingorna tuniluuteqqilernissaa nunatsinni nakorsaanerup Henrik L. Hansenip naatsorsuutigaa. Taamaattumik akiuussusersuisoqaqqinnissaanik Naalakkersuisut kaammattuuteqarput, inuillu 50-ileereersimasut akiuussutissakinnerusullu akiuussuserneqarnissaannut imaluunniit akiuussuseqqinneqarnissaannut neqeroorfigineqartussanngorput. Akiuussusersueqqinnerup oktobarip aallaqqaataani aallartinneqarnissaa naatsorsuutaavoq, pilersaarutillu sukumiinerusut kingusinnerusukkut tamanut saqqummiunneqassapput. Hans Egedep Nuummi Nuutoqqap ilaani qaqqami eqqaassutissaa ukiut marluk matuma siorna inuiattut ullorsiornitsinni serlersaariffigineqarpoq. Inuit sisamat serlersaarisutut kingorna pasineqalerput. Suliarli Kalaallit Nunaanni Politiit maanna unitsiinnarpaat. Politiit ilisimannittumik Finlandimi najugaqartumik pissarsisinnaannginnerat pissutigalugu suliaq unittooqqanikuuvoq. Ilisimannittup pineqartup kina serlersaarisuunersoq ilisimallugu tusagassiorfimmut Sermitsiaq.AG-mut siornatigut oqaatiginikuuaa. Politiillu ilisimannittoq kisimi iluatsillugu juunip 27-anni apersorpaat. Tassani apersorneqartup kina serlersaarisuunersoq ilisimanagu oqaatigereeraalu politiit suliaq unitsillugu tusagassiorfinnut tallimanngormat nalunaarput. Silarput kiatsileruttorpoq ullumilu ataasinngornermi silamik ilimasaarut tassuugunnguaq tusarliunneqalerpat nunarput qanoq kiatsigiumaarnersoq paasisaqarfigisinnaavat. Qanoq tamaanganaavoq unnussiorluarisi.